To mision, si to aksepte, se pran enn full-time job. Mo pa interese ar sa, mwa. To bizin sov nou pei kont le gang des cinq. Be souminn. Sa mesaz la pou otodetrir Lalians Sanzman ziska samdi. Kisa? E sa ti bizin exploze mem sa. Boum! Li ti fini deside pou demisione. Be, mo fek sorti dan kabine. Pena nanye. Partou vid. Papie mem pena. Se tou. No question. Me li ti bizin sov nou pei kont le gang des cinq. Pou sa, li ti bizin pran enn full-time job. Kot li ete sa bey souminn la? Kot sa ete? Sa ki to pe rode? Wi, wi, non. To pou rapel to ti dir mwa ki to pa interese avek portfey de finans. Kisa, mwa? Me tomem, kisannla mwa? Mo krwar. To pa kapav krwar, to bizin sir to pwin. Apre tou, gaspiyaz, portfey la vid. Be si koumsa, ala mo let demision. Mo demisione toutswit. Samem to mision, twa. Non, dir mwa samem to mision. To kapav rann mwa enn servis. Pran to let, al to lakaz. Ale. Demision Inposib 2, Gang Protocol. Deza o sinema MMM Ciné. Ziska samdi.